nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel a hiam? Hih zah nong lainat zenzen, Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Lungdam ei, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A beisa 2014 sunga Topa hong kepna, hong awlmawhna, hong angvanna tawmkhat pulak nuam ing. Na theihsa mah bangin ko inn sungah a deuh in ah pawlpi upate, siate na theih ding uh a, nisimin a haksatna tawh kidim, khatna ah natna satna tawh kidim ahih manin ah, nakpi takin ah lungkham in ah zato ah diakin gen zo bang, Malaysia pek panin ah a natna, lungtang natna hi a, va ngaih manin ah, tua tawh kisai in ah Malaysia ten ah, Malaysia kumpite kia puak in ah, a kipuak hangin, amau Malaysia kumpite muhna ah sum tampi zong bei kha ding, ahih kei leh zong haksa kha ding cih lau hiam ah, amau kumpite siavuan a siam pente mah in ah, Singapore te siavuanpite kiang puak in ah, dollar 45,000 pan a tunglam bei thei ding hi. Tua hong kiging un a cih teh, tua thu hang mah in ah nakpi tak thu kingen ah, Topa aw, neih le lam tawh ka nuntakna hu ding ko leh, dollar 45,000 ko mai mawk ding ko hiam? Kihu zo lo ding hung. Ahi zong hih ka tupa nuntakna nangman hutsak in. A kisap leh nangmah khut in zong damsak thei teh, mihing khut a dam ding ahih leh zong sum le pai nangman a kisam bangin tavuan la inla, sum le pai a kisap lohna mun om lo tuang tavuan lak se nakpi takin ah thu kingen in, tua zui mah in ah a zuan nambat hong laihsak in, kei a ko nupa hong laihsak in ah, thum nga li tawh cidam lote a, a zi paw zuan nambat tawh hong paisak in ah, hih taksan ah nungkum November kha ni 7 ni in ah Dallas tung in ah, hih Tulsa ni 8 ni hong tung hi. Tua panin ah zato ah kipai in ah, zato ten zong haksa sa mahmah in a hiang semsem in a tawpna ah amau Zuante tungtawnin ah Saint Francis ah a lungtang atin a khatveina atna uh ah ama upmawhna ah amau kep lungtang vangte a phupna tawh a lungtang hugeih dia ci-in ah a pang panin ah a huk, vut toh in ah computer tawh hu uh hi. Zan khat nangin ah ahi zongin ah a sia tamteh a vang pen amau kep a hukna sangin na lian zaw ahih manin ah bit zo loin ah tolhkhiat ciangin major operation cin kintakin ah a zingsangin ah a hun a bang om loin ah thakhiat in ah hong sam in ah a gawl pan ah letma thum ciang at khamin tua khit teh lakhian hoihtak khui kik in ah sun thum le zan thum phawk loin kal khat tang zato ah lumin tua bangin ah om in ah tua bangin ah dollar 45,000 pan a tunglam a bei ding. Genzo nuntakna a kuamah peuh nong thungetsakna uh leh a kuamah ciat i pankhopnate Topa in dawng hi ci-in ah a masa in ah Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. Topa minthanna hi ta hen. A nihna ah ka innkuan hong pai thei lo ka hih mah bangun ka taneu pente Vung Suan Thang le a zi Nuam Dim Niang, Pum Za Liante zong bangbai zong khin thei pen in ah i na khat Jubilee a lap teitei ding thungetpih un ci-in kong cial a, nakpi in nong ngetpih uh a, ahi zong lap lo deuh in ah September 19 ni-in tung hi. A man sia tua zong a sisit zah uh khan nih bang khit ciang a, tentan dingin tentan khit ciang a cih teh amau Zuante a masang zaksak hi a, Catholic thil hi ting zaksakna ah mai kum tu kum 2015 January panin March kha kikal khawng in ah uphuai ding hi ci hi. Ai ai thungetna teng dawng in ah Topa a pongman ahi ngeina bang hi loin nangma ompihna a kilang mahmah in ah na pawlpi mite le kei le ken kuanpihte in ah nang ompihna ka teci pan theih nadingin bangbang hi ta leh a pongman bang hi loin nangmah in ah tua ka thunget laitakin ah August kha hi a, nangmah in ah kha khat peuhmah bei loin September kha peuhmah bei lo dingin ah September kha ni 20 peuhmah kaltosak ken, phasak ken ci-in ah nakpi in ah zan thapan thu ngenin ngetna zui in ah Topa in ah September 19 ni in ah hih taksak nitak nai in hong tung hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua mah bangin ah a om ngei nai lo, ka ma zong ka mat ngei nai lo hi. Hih biakinn sungah Zomite tangsu sungah zong i theih khak loh American gam sungah a tungsa le a tung nai lo hi ta leh Golden Jubilee, Ruby Jubilee, Silver Jubilee te Topa in ZBCM te hong kem ung ei, hong tonpih ung ei cih leh lungdam ko taksa ahih manin tua lakah Pasian in ah a biakinn hoih pen a minamte lakah hong puakin hih munah a khatveina khawmpi a kei a dingin no a ding a nihveina khawmpi sungah lungdamna biakpiakna a sang pen hong bawlsak in ah tua munah zong ka nupa un le cidam takin hih taksan ah pawlpi mite, siate le kim le pam a Pasian nasem tampite tungtawnin leitung pumpi in ah a theih dingin YouTube ah tua pawi bawlna Jubilee pawite zong kikhah in hong khamsak ahih manin tua thu hangin zong no le kei thungetna le Topa hoihna hang hi. Topa tungah lungdam ko hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin tuni-in zong Topa hoihna bek mah ten kum thak ni zingsang in ah hih a kong dun theihna zong keima hoihna le kei hahna hi peuhmah loin Topa hoihna bek ahih manin Topa tungah nakpi takin ka lungdam hi. Tua ahih manin ah siam le siam lo hi lo in ah Topa tungah ka lungdam luatna in kei zong le no khanglaite le khangnote in ah Topa tungah na nuntakna uh tawh, na aw uh tawh Pasian hoihna biakna na neih theih nading uh ci-in ah kong lahnopna le note kong hanthot nopna in ah ka theih tantan khat la khat hong sa mawk ning inah, tua pen siam le siam loh na ngai kei unla, hih pa pen a lungdam mahmahna la tawh gen nuam hi ci-inah na ciaptehsak un. Topa hoih hi a tawntung, hong itna bei ngei lo hi. Amah a beel mite limtakin kem hi. Ka mawhna hong maisakin, ka natna hong damsak hi. Hankhuk tung ding hong kem hong suaktasak hi. Topa hoih hi, kei a dingin hoih hi. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin lungkham hunin hong huh a, ka sapna teng hong cingsak. Topa hoihna in ka nuntakna hong tuam hi. Hong huh ding khat zong nei lo, lamet bei ka om laitak, keima huhna Topa kiang pan hong pai hi. Ka pil ka siam man hi lo, ka hoih ka phat man hi lo. Topa hoihna kei a dingin kicing hi. Topa hoih hi, kei a dingin hoih hi. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin lungkham hunin hong huh a, ka sapna teng hong cingsak. Topa hoihna ka nuntakna hong tuam hi. Halleluiah. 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 A hoih Pasian, a belhtak Pasian minthanna pahtawina ngah hen la, tuni-in a ngai mimal khat ciat tungah Topa hoihna in ah mimal khat le innkuan le, aw, hih pawlpi tungah hong phungvuh ta hen. Ka lungdam man hi. Halleluiah. Lungdam koh ding i cih bel tam lua zawzen inah, ahi zongin ah tam gen kei ning inah, i nuntakna pen kum khat sung tawntung sihna ahi zongin ah, natna ahi zongin, maizumna ahi zong thuaksak lo i Pasian a min ka phat masa hi. I nuntakna cih pen sum le pai tawh lei ding hi leng zong a kilei zo lo ding. Ni khat i nuntakna, minit khat i nak i dik huih bek zong a kilei zo lo ding hi a. Ahi zongin ah hih kum khat ni 365 sungin ah cidamna tawh hong gualzawhpih, 2014 hong gualzawhpih a, 2015 sungah tuni a ni khat ni hong dingsak ahih manin tua i biak Pasian min ka phat masa hi. Ka innkuan un ah la khat sa nuam hi ve ung, ahi zongin ah ka lawmnu pen, kum lui sungin ka thungetna bang hiam cih leh, kum lui sungin ah nau hong suaksak dah mai leh, kum thak in ah kilaptoh kum in ah, kum thak a dingin kum thak letsong in Topa ci-a ka thungetna hi. Tuzan khawng suak dia ka mawh pen ahi zong suak lo maw. Ahi ciang kum thak sungah ka thungetna hong dawng Topa in kum thak sungah a suak ding a ni hong teelsak ahih man ka lungdam. In ah, Hong it ing a cih la khat tawh Topa min phat nuam ing. Pasian in leimite a it man a Tapa Jesu hong sawlkhia. Jesu singlamteh tungah duang kikhai hi. Ka ta aw, bangzah in nong it hiam, ken hih zah in kong it hi, hong ci-in a nunna hong pia. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna thu nisimin khang semsem hi. Nangmah hong phawk lo mikhial kei nong it maw? Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Tulsing leldawn a na thuaknate lamdangin lian lua Topa, nang nangawn ki-it lo kei mikhial pen nong it. Na angsung huanin hong ki-ap ing, hong sangin hong zangin maw, hong it ing, hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna thu nisimin khang semsem hi. Nangmah hong phawk lo mikhial kei nong it maw? Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna thu nisimin khang semsem hi. Nangmah hong phawk lo mikhial kei nong it maw? Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Hong it ing, hong it ing Jesu. Topa in minthanna hi ta hen. Hale, lungdam ing. Kei zong i hunte saupi hi mah ta se leh Topa hoihna mah lungdam ko thei dingin ah tuni mate a nih veina, Topa hoihna lungdam kohnate ci pang thei dingin ah tuni a zahtakhuai siate, upate le mipite mai-ah teci pan theihna hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in lungdamna ko masa ing. Kei zong nakpi takin ah ka lungdam in ah, kei a pen kei lungdam koh ding pen dena i gente ahi mate. Kei a pen lungdam kohna thungetna cin ah laite pulakna pen ko ningkum tu bang hun in ah hi taka om kha lo ka hih manun tua bel ka pulak ding om nai lo in ah maw. Ahi zongin ah ningkum in ah 2014te Malaysia ah January ni 1 ni pen Malaysia ah nuam takin ah mang thei hi mah ta leng Topa in ah tu in ah ka lunggulhna uh mate gam thumna January kha ni 1 ni in ah Malaysia mangin ahi zongin ah January 23 in ah hih i lunggulhna USA gam pen hong tung thei ung. Tua ahih manin ah ni 1 ni, ningkum ni 1 ni in ah hi taka mang lo hi mah ta leng tu in ah khat veina January ni 1 ni in ah hi taka i Topa hoihnate mate lungdam ko thei dingin ah kei bek hi lo, ka innkuanpih, ka innkuan un ah ka pasal, ka ta, kei cidam takin ah ka lunggulhna uh gam thumna hong tungsak ahih manin ah tua i Topa hoihna nakpi takin ah lungdamna hong pulak nuam ing. Tua bek hi lo in ah mi tampi tak zato mun mun tungah om in ah mate buaina tuamtuam om mah taleh ka teci pan zel mah bangin ah Topa in hong kem in ah natna satnate om het lo, tua bangin ah bangci dia zato tung liangin ah Topa natna satnate hong tuaksak het lo in ah ka pau zong a nasepnate ah bangci dia off day te la cih bang om het lo in ah Topa in ah cidam takin ah hong gualzawhpih ahih manin ah tua tuni January ni 1 ni in ah teci pang kei leng tuni pen ni 1 ni ahih manin ah zingciang pang leng zong zingciangin ah ni 1 ni hi nawn lo ahih manin ah tua kum thak mate ka lunggulhna gam thumna ko a dingin ah ko innkuan a dingin ah a khatveina ahih manin ah tua i Topa hoihna, Topa in cidam takin ah kum thakte hong muaksak ahih manin ah tua i Topa hoihna lungdamna hong pulak hi. Tua bek hi lo in ah kei pen ka suah ni January ni 1 ni tuni ahih manin ah kei a pen ka pulak lak kul lo, ken ka lop zawh loh hangin ah mate pawlpi khempeuh in ka om omna mun ah hong lopsak mate. Tua ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna January ni 1 ni ka suah ni la hi in ah Topa in ka lungdamna mate gam thumna hong tungsak ahih manin ah tua i Topa hoihna mate pulak lo thei lo ka hih manin ah tua i Topa hoihna hong pulak hi. Tua bek tham lo in ah nungin ah kong pulak zel ahi ka tupa pa uh mate ka pa uh, ka pa lam uh ci mai ni maw. Ka tupa pa uh amah tun Malaysia om lai hi in ah i thungetnate Topa in hong dawng in ah tun January ni 7 ni hi tulsa nitak nai 8 le minit 10 mate tua lianin ah hong tung ding hi ci lailai ahih manin ah tua i Topa hoihna mah mate tua mate i Topa hoihna nakpi takin hong pulak ing cih ka lungdamna khempeuh tuni pulak lo thei lo ka hih manin ah tuni kum thak ni ni 1 ni ah Topa in ah cidam takin ah i Topa hoihna hong pulaksak i biak Pasian tungah nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Topa minthanna hi ta hen. Khai le, nakpi tak lungdam hang ei mate. Pasian in a tate hong makaihna, hong gualzawhpihnate teci pang a tate tungtawnin mu i hih manin ah nakpi tak Topan hong makaihna, hong kalsuanpihna mu ahih manin ah Topa tung lungdam ko phapha hang. Tu-in ah thungetna khat i pai nuam a, a diakin ah Pausianpa mate, lupmun ngakin om damlo Pausianpa a ding ahi zongin, tu laitak naupang pawl sunga a ngap lo, a dam lo, tuni hong pai thei lo ta ding le a phawk bangbang Sia Pum in ah hong makaih nangin ah Sia Pum a sam hi ni. Ale, tuni-in ah Topa in ah i pawlpi kum thak ni-in ah cidam sinsen sa-in ah a bul hoihtak nong pansak nuam ahih manin ah, i kha zong cidam ding, tua khit ciang i taksa zong dam dingin kum thak ni 1 ni panin ah khauhtakin mainawt dingin ah hong deihsak ahih manin tuni-in ah thunget nading, Kha Siangtho sawlna tawh in ah tavuan nei i siate in ah hong vaihawmsak ahih manin ah, tua hong vaihawmsak siate le i biak Pasian tungah masa lungdam thu ko masa hang. Tua ahih man tu-in ah dam lo a ding, mimal a ding zong hi. Ei mahmah sungah zong Topa in ah kha lamah dam lo zong om, taksa mah zong dam lo om. Note sungah lutangna zong, gilgumna zong, khena zong a tuamtuam om hi ci. Tua khempeuh a ding le mimal zong no na lungsim ah dam lo na theihte uh zong a min zong na gen unla, no mahmah zong hoihtak na kisiansak unla. Bang hang hiam cih leh i pumpi natna satna omte a masa in ah mite mawhna i maisak zawh loh om leh tua mite mawhna na maisak zawh loh na gel unla, tua mawhna na maisak phot un. A nihna na mawhnate na pulak un. A thumna ah na natna uh na lawng unla, ei sung mahmah zong nang na dam hang a dam lo tampi om hi. Tuate a ding thu ngetsak ding hi hang. Tua khempeuhte pen koi pan hong pai hiam cih leh Jesu in ah, kei in ah keima mite pen a nuntakna a kicingtak, nuntakna hong pai, a kicing nuntakna pia ding pai ka hi hi ci. Hau ding, pil ding, cidam ding, hih sinsen dinga hong pai, ama mite a dinga nasem dinga, kha bek hi lo taksa mah gum ding pai hi. Ahi zong ka galpa na hih leh susia ding, guksak ding, lungkhamsak nasak ding pai hi ci. Khuamial vangliat pana hong pai, tua vangliatnate ei laka lengla a om maninah, lengla hoih lote tungtawnin tuninah i pawl sungah natna satna a kipulak lo zong tampi om hi. Tua khempeuhte a dinginah thungen ding hi a. Na tunga damlohna a omte a masa penin Kha Siangtho sung pan huhna na ngen in. Jesu na zuan in. Tunin ka natna Jesu in hong lawnga dam ding hi ci-in na ngaihsun in. Numei sipainu dam nadingin siavuan a pa mihau hi a, a hun kum 12 tak ahih maninah siavuan siam pen tengah paipih hi. Zatui hoih pen teng tawh a pa innah a tanunu zatui pia hi, dam lo hi. Jesu kiangah upna tawh tua Jesu in hong lawng le dam ning a cih maninah Jesu upna hanginah tua numei nun Jesu puanmongtep, ama puanmongtep bekbek lawng kha leng zong dam ding hi ve hong ci a, ama khentatna zui-in mi laka pai-in a lawmna in dam hi. Bartimai zong a neu a pat khuamu lua ahih manin kem toto in hong gawlteh amah le mah a nuntak theih nadingin lamgei milompi omna ah ciangkhut khat tawh a tanaute in va puak zel uh a, tua banginah khuging khempeuhte tung panin mu lopi ta le khutdawh ngenin lametna tawh mite hehpihna tawh nungta hi. Ahi hang ni khat ni cianginah milompi hu khat hong zak cianginah tua milompi kua hiam i cihteh mittawte khua a musakpa hi. Tua mah banginah cinate a damsakpa hi. Khebaite a diangsakpa hi. A cihteh tua ahih leh hih hi ei ci-inah ama nekzonna ciangkhutte pai-in Jesu kiangah a omkhak theih ding vaipi in hong hawmin, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih ci-in tua lam khuging lam zuanin nakpi in awng. Mite in kham hi. Ahi a man nakpi takinah ama lunggulhna Jesu in a kiangah om ding lunggulhna nakpi takinah Jesu kiangah a tun theih nadingin nakpi in kikhotna tawh Jesu kiangah na kiko hi. Tua mah bang miphak sawmte zong khuapua lamah miphakte pen mihing kipawlna mi lawh theih manin kiomsakin gampua lamah a pua lamah kikoih inah a omteh tuate zong ni khat ni ciangin Jericho khuagei lama Jesu le a nungzuite pai, mipite in a zak thu na gal a husa na za ahih manin amau nakpi in kiko a, miphak sawmte in kithutuak tangin David tapa hong hehpih in, kote hong hehpih in ci-inah nakpi tak ko ciangin Jesu inah amau awte za ahih manin tua ahih leh ci-inah tua paninah pai inah Jerusalem ah siampipa kiang va ki-ensak in ci. Tuni in zong tua mah banginah nang le kei hong huh ding pen tua Jesu mah hi. A nasemte nuamtaka om ding hi taleh Satan inah cyclone tawh rimawngdai tawh deihtak nuai-in tuihualpite tungah tui sungah hencip a kithawi laitakin Jesu in tuihualte khawlsak un, khawl inla huihte dai in ci-inah Jesu aw panin a daisak tua vangliatna in nang tung nang sem ding hi. Lunghimawh ken, Jesu in tuni inah nang a ding nang sem ding hi. Tua ahih man mah banginah na sanggamnu na sanggampa ding zong Jesu kiangah a om nading Jesu in na sem thu na ngetsak in. Tua ahih manin lunghimawh ken, nang sanginah nang hong neipa inah na nuntakna a cingtaksak lo khempeuh a hephiat ding le na nuntakna cingtakna hong piak ding ama tavuan hi. Nang hong mawhpih ka hih man lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia ken, nang a honkhia in kong pahtawi ding hi ci. Tua ahih maninah tuni in Pasian inah Mate lian 7 a neu 7, 11 ah ngen uh a ngente pia ding. No mi hoih lote nangawn in tate moh hong ngen leh kuan suangtum pia, moh mah pia lo maw? Ngasa ngen leh kuan gul pia, ngasa. A hoih mahmah Pasian in no mi hoih lote no na tate na hoih deih thei, piak ding deih theite na hi uh leh na hoih, a hoih Pasian in no a tate a ding hong pia mahmah ding ngen un ci ahih manin thu ngen ding hi hang. Note in keimah nong bia ding uh hi. Na lak uh natna teng lakkhia ning ci-a hong kamciam pan tuni inah nang sem ding hi. Tua ahih manin na lungsim Jesu kiang zuansak inla Jesu in hong lawng in. Jesu nong lawng in. Topa, ka dam nading nang bek hi. Tuni in ka kha dam nading nangmah hi teh. Kha Siangtho hong luah in. Kha ni nong hawlkhiatsak in. Lungkhamna dawi hawlkhiatsak in. Natna satna, sui sawi lakah, guh le tang lakah a om, sincing lumsim lakah om, khuak lak le sui malneu lakah om, tua khuamial vak le nate hong hawlkhiatsak ci-in ah Pasian kiangah thungen ding hi a. James a lian 4 a neu 8-na ah, Satan nial uh, na nial uh leh taikhia ding a, Pasian naih uh na neih leh no hong naih ding hi ci. Tuni in ah Satan nial in ah Jesu naih ding hi hang. Thungetna nei ni. Halleluiah, pi sawt, amen. Topa nangmah na hoih a, lungkham hun ciangin na mite huh in, nangmah beel mite limtak kem ka Pasian. Topa Ezra 23:25, nong kamciamna, note in keimah na Pasian nong bia ding uh a, note in keimah na na sem ding uh a, na nek na tak zonna thupha hong pia in, na tungah natnate ka lakhia ding hi, na cihna kammalte ahi zongin, Late 41 tang 3-na ah, aw, a ci uh a nat ciangin Topa in amaute kemin, amaute damsak kik ding hi, ci-a na kamciamnate ahi zongin, Mate a lian 7, a neu 7 le 11-nate ahi zongin, Isai 65, a neu 1-na nong kamciamnate ahi zongin, Jeremiah 33 neu 3 nong kamciamnate, nangma nong phawksak inla, tuni in na tate lunggulhna, na tate kikonate, Topa, kha dam lo mite in kha damna hong pia ta in, taksa dam lote tungah damna hong pia ta in, nangmah in singlamteh tungah na tate adingin ah damna a ngah theih nading liamna na thuak khin zo hi. Amaute adingin ah nopna a ngah nading nangmah in singlamteh tungah satnimna nangmah in na thuaksak hi. Nangma zawhsa thute, na tate, aw Topa, nangmah in ah amaute tungah na gualzawhna damna tawh musak ta in. Lungsim dam lo khempeuhte tungah tuni in ah a lamdang tak Kha Siangtho in lungsim damna hong piaksak ta in. Taksa dam lo khempeuhte tungah Topa, na liamna hangin amaute tungah damna ngah ta uh hen. A diakin tu laitakin ah Pa Pasian aw, aw Topa, aw Cikha ah, ya Khen Mung, aw Khen Mung, Pa Khen Mung, Topa dam lo ka za uh hi. Tua munah nangmah in ama tangin ah na zawhsak thu, damna Topa, na thuaksak sa thu, na zawhsak thu ama tungah nangmah in tungsak inla, bek tham loin Topa, aw Delhi pan Vung Boih zong nangmah in Topa tu laitakin ah a gawlat buai mahmah a, aw Topa dam lo ci-in zan nitakin ah Topa hong pulak na za hi. Aw Pa Pasian, tua mah bangin, aw New Lamka panin zong, aw Topa, Pa, aw Thang Za Khen zi zong nakpi takin ah, zom mah bangin ah kum nih bang na in, tuni in a nung khempeuh, a sa khempeuh bei in ah, Topa, lamit om laitakin, tuni in nangmah Topa aw, ama tangin na liamsakna ama tungah damna na piaksak ta in. Malaysia pan zong Pau Gen Tuang Topa, nangmah in ah Topa a khuak nangmah bawl, ahi aw Satan nasepna in a khuak in na sem lo in ah, tuni in kha khat le lang bang pha ta hi. Tuate tungah zong nangmah in a lamdang in ah khuak thak le, aw ngaihsutna sazangte nangmah in a thakin na bawlphatsak inla, nangmah in Topa, aw Topa a lamdang takin nangmah hoihna tua dam lote tung tungsak ta in. Tuni hiah om khempeuhte tungah zong a lamdang takin ah Topa nangmah in na hong sem ta in. Tuni in ah Topa, aw Pa Pasian, nangma nasepna dia hi zongin, nektak zonna dia hi zong, pawlkhatte lamet bei kisa, beidong kisa in ah, aw Topa, a sep peuhpeuh, a bawlna peuhpeuh ah beidong kisa, lawhsam kisa hon khat om hi ci Topa, aw hong theisak na hih manin, tua khempeuhte zong, aw a pupa pan uh a mawhna hanga mawhna dan thuak ahi zongin, ahi kei amau nu le pa le amau bawlkhiatna hanga a kiluahsuk mawhna pana, aw kha ni nasepna ahih leh tua khempeuhte Jesu min tawh ka vattat hi. Jesu min tawh tua khempeuhte, aw ka vattat hi. Tua khuamial vangliatna khem Jesu min tawh tua kipanin ah na tanu na tapate tungah paikhia inla, mavanna thak, aw Topa, ngimna tupnate, lawhcinna, matutzawhna thupha amau mimal tungah tung ta hen. Tuni in ah, aw pawlpi tawh kisai ahi zongin, aw Topa, ministry tawh kisai ahi zongin, aw ngimna, kipawlna khat peuhpeuh pana tua a nawngkaisak khuamial vangliatna zong Jesu min tawh hemin, Jesu min tawh tuate paikhia ta hen. Tuni in ah lamdang takin Topa, nangmah in hih a na tate lakah, aw Topa, khuamial vangliatna pana, aw nasepna khempeuhte, aw Topa, aw gualzawhna nangmah na piak nadingin na silate tungah thawhkik vangliatna nong pia zo hi. Tua ahih manin khuamial vangliatna tawh kipai, Aw, siwi soi laka natnate, lungkham sinkhamnate le tua mah in ah sepna bawlna, daupai lawhcinna, aw, mihingte a kipatin lawhsap theihna, khuamial vangliatna tawh kipawl khempeuhte, tua khempeuhte na paikhiat nading ka nei Jesu min tawh kemkhia hi. Jesu min tawh paikhia la, na paikhiat loh ding Jesu min tawh thu kong pia hi. Tua khempeuhte Jesu min tawh lawhcing ta uh hen. Ama khempeuh Jesu min tawh kiang ta hen. Na nam khempeuhte Jesu liamma damna ngah ngiat ta hen. Jesu liamma in ah Topa, aw, nang hong um mi khempeuhte tungah a damna uh na piaksa hi. Hih khemna, aw, singlamteh, aw, tungah na zawhsa, ka zo zo hi ci-in ah Satan thuneihna, nangmah aana na tengsa, aana a nei nawn lo Satan in ah hih ZBCM pawlpi le mun tuamtuam a om, tu mahmah in natna satna tawh lupna ngah khempeuhte tung panin paikhia a, bek tham lo-in ah tua tungtawn in ah na lut kik nawn loh dingin Jesu min tawh thu kong pia hi. Topa hong muang mite a tha uh dim kik ding cih mah bangin a lungsim uh Topa dim kiksak inla, lungnopna hong piaksak in. A tha teng dim kiksak inla, a neihsa a lamsa hong dim kiksak inla, aw, bek tham loin mupval lai bang amaute thahatna hong guatsak ta in. Bek tham loin Topa, na minthanna, na vangliatna a kilat nadingin tuni in ah lungkituak tak hi a na tate in thu kong ngen uh hi. Jesu min tawh damna hong piak ding kong ngen a, vanglianpa Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei, hunte banah i pai ding a, Mamang tung panin ah Pasian min phatna i sam ding a, tua khit ciangin ah pawlpi sungah zaksak ding om bangbang zaksakna hun tawh zom ding hi hang. Mamang khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Kei zong ka lasak man tettikhanna tomno tam khin ta leh, bang hang hiam cih leh chet thum khawng gen ning in ah, sau bel sau ken cin. I lasak mah bang Kha Siangtho hong pai in cihte pawl la khawng i sak ciangah, tu kum himhim, Christmas, Thanksgiving, Christmas kum thak ka lungsim kina khon mahmah in nopsa. Nidanga nopsaknate tawh kibang lo in, nidanga pen tu kum pen zong siangtho ing ka cihna, a siangtho cih dan a ya ci veva hi lo in ah, nidanga nopsakna ka zon ding dan maw, nidang bel themkhaw a milbel din social hi leng Christmas cih lama kila den in, tu kuma pen zong i paidan khat a tuampi khat hi in, hi Kha Siangtho nasepna mah hi cing, ahi mimin nop ka lungsim khat kihong ngiat in nopsa maw. Ina a beisa kum 37 laka neu lai lam bel na khat khol ken pio nai ci pen Pau Thang Khai i gen da, a ya ci tuam khat a kitam lakin i lungsim zong tua pio nang khat om ciang ya lamsang bebek kila in, tu kum ngiat ka lungdamna nopsa lua kisa, zing bang tho in hi leng ka nu pan nuinui ve ong aw. Kigalet phei ci khawng e maw. Nuam mah, nuam mah men. Tua diak dian Pasian tung lungdam ko ing. Tua ciang khatna, a nihna, tua i laisawk pen kei le kituak pha lo. Kituak pha lo ci mai ni in, a yang kituak pha lo ka ciang kei san na kik bilbel ah. Aw, hi bel kum kipat a ei deihna i gelh zong hi thei in. Ei deihna bek hi lo, Pasian deihna, Pasian deihna thupha ka ngahna uh tampi a langkhat a om ahi ve. Ahi a, tua pen kituak pha lo ka cih ciang tua bel lungkian cihna hi kei na. Pasian deihna i cih khat pen hih dana i tel theih khat cih zong. Nidang a dan hi lo, tua zong khat a Pasian i thupha piak tampi om in a, a kituak lo ka ciang a huam in hi ci kaikai leng zong bel kituak veve maw. Tua ciang a thumna ah, a diakdiak in Kha Siangtho i cih mah bang nidang in i bil hong huksak ngiat, Satan in ka bil zong honsak hi ci-in, Topa mai-ah tetti khan ing. Bang hang hiam cih leh nidang in min khatpeuh piangthak bel kipiangthak mai ve, piangthakna tui kiphum. Ahi hanga mi thugen khat pen bang ci lak den i hiam cih leh negative ci di hiam, tua ciang tua ci cih lam ka lak tam lua. Ina hih Kha Siangtho i bil honsakna ka cihna, Tu nung lam deuh a kipan pen thu kei a Pasian in hih lam a deihsak a hih lam hong hawi ding hi ci-in ah kei a ding ngiat a Lai Siangtho khawng zong ahi zong mate amau gen dan pen man kik thei in ah nidangin pen a kankuat lamta mi tungah i cawng ia lo hang a tua ciang amah zong tua ci e cih lamsang la den in tun lam ciang hih Kha Siangtho mahmah in zong ka bil ngawn sak ahih manin mi thugen la gen khempeuh zong a hoih lamin la thei ka hih manin tua zong Kha Siangtho Topa tungah lungdam ko ing. Lungdam in la khat sa den kei ning ei. Topa Jesu Khazih leitung hong vak lai-in Pharisee le Judah mite kiangah gentehna tampi tawh nisimin thuhilh a, ahi hang a gen thu amaute'n thei lo. Lengpha ki-at ciang a hoih mahmah hang a sungah hong sun thei ling tawh kidim in om hi. Ling tawh a dim lungsim na nei khak lailai leh vantung gam nuam na luah zo kei ding hi. Lawmawhna nuntakna lengpak a bang kha hiam, na lungsim ling tawh a kidim kha hiam? Paulam hoihna hi lo, lungsim hoihna hi hen. I Topa hoihna nei kimciat ni. Lengpak ki-at ciang a hoih mahmah hang a sungah hong sun thei ling tawh kidim in om hi. Ling tawh a dim lungsim na nei khak lailai leh vantung gam nuam na luah zo kei ding hi. Leitung hoihnate le lunghimawh tampite'n vantung gam a ding kimanna nei lo. Pak bangin a hoih hang kihhuaina tawh kidim, i Topa hoihna nei kimciat ni. Lengpha ki-at ciang a hoih mahmah hang a sungah hong sun thei ling tawh kidim in om hi. Ling tawh a dim lungsim na nei khak lailai leh vantung gam nuam na luah zo kei ding hi. Lengpha ki-at ciang a hoih mahmah hang a sungah hong sun thei ling tawh kidim in om hi. Ling tawh a dim lungsim na nei khak lailai leh vantung gam nuam na luah zo kei ding hi. Vantung gam nuam na luah zo kei ding hi. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kum thak i dawn kim thei tek dingin Topa'n thupha hong pia ahih manin tua Topa tungah lungdam i ko hi. Inah kilapto kum hong pian theih nadingin khatna, i dam kim hiam? I dam kim hiam? Kilapto theih nadingin, i pawlpi sungah i kilapto theih nadingin ah galkap tampi kisam lo hi. Galkap lengte tampi kisam lo hi. Topa'n a kha tha bek tawh mang tunsak ding hi. Amen. Mi pen Pasian in tampi hong puak lai ding a, tua teng tawh zong Pasian in na lianpi hong semsak zo khin ta hi. Amen. Tampi tak zong pai lai ding a, ahi zongin mipi khatna thupi masa lo a, Topa kha tha bek tawh i pun zahzah, i hih zahzah in ah Topa'n a kha tha bek tawh mang tunsak ding ahih manin, tua Topa kha tha bek a muang kim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu kum ah panmun len a kah thakte i vekpi in ah Topa kha tha bek muang ciat ni. Pilna siamna bangmah om lo ding hi. Mipite ahi zongin, kuakua ahi zongin, Topa kha tha bek tawh mai tun zo ding hi cih a masa in ah kong pulak nuam hi. Hih pen kei tung panin ah kum khat tawntung paipih ding, Topa muanna tawh kalsuan ding cih upna tawh i lak hi in ah Topa in ah hong telsiamsak ta hen. In tuate hih tengah hong kihawm khin zong om in cin ah, kum khat sung tawntung i piakkhiatna sawma khatte ahi zongin mite, sawma khat piakna a sa hian hi in ah, mi kim i ban in ah kizong leng hun tampi la ding ahih manin, a ngah nai lote in denteh hih tengah na phen leu cin na min uh tawh om ding ahih manin, i hun man ciangin ah mite, a ngah kha nai lote in ah, kei min, kei hong kipia nai kei vaw na cih leh, hih bawm na phen leu cin tua sungah nang min zong om ding hi cih hong pulak nuam ing ei. Tua leh zing ciangin ah, panmun tavuan kiluaina, panmun kahthakte le a luite mite, vante ahi zongin ah a tuamtuam mun kilaihna le vante kiluaina om ding ahih manin, tua hun gelna ah i vekpi in ah kei kisam keng e cih hi lo zaw in ah, panmun len luite ahi zong, a len thak i zongin ah i vekpi in ah pel loin i pai nadingin ah zahtakna le itna tawh kong sam hi. A hun pen sun 12 in i kipan ding a, a mun hih biakinn mah Adult 5 i zang ding hi. Tua ciangin ah tu kum 2015 kum pen kilaptoh i ci a, tua i kilaptoh theih nadingin ah pawi pen hong la khin zong om pah hi. Amen. Kum thak zong om khin hi, Christmas zong om khin hi. Nung nipi in ah sawt hong ding deuh lai-in hong dong lai leng pen, kei zong a mai-ah ci nuam hi veng a ci a, nih le thum bangin hong gen lai mawk na hi ve vaw. Tua pen kei khelhna in ah hong maisak un. Tua pen tuni hong dong lai leng na ut zenzen uh hia guai. Mai kum ah pen om khin mete, Christmas pen Pa Sing Tawngte in hong la ding a, kum thak pen hiah Sia Thang Boite in 2015, 2016, tua i muak ding kum thak pen Sia Thang Boite in la ding hi. Tua pen tuni in hong dong lai leng na ut khak zenzen ding uh leh khut hong lam un, ka khawl ma na maw. Hong dong, bangci ka cih tam mete. In ah khut lam khawng nih le thum om leng kilawm hia le, khawl ka mian man suah dih ning. Tel lo tektek hi lo maw? Ei om tuak mah ngei guai. 2000 le 16 Christmas ahi zong, 16 le 17 dawn nadingah ko innkuan un la ning, la nung ei a ci na om uh leh mite, khuadong lam vo, kikhak lo hi. Kum 5 bang Pasian muanna tawh thu ngenngen ding hi hang. Tua pen Christmas a la nuamte in khuadong lam lang ding pak vo. Sia Sangpite Christmas maw? Christmas 2016 Christmas. Kum thak a la nuam i om hia, 16, 17 dawnna? Om, om lo. Om lo maw? A bangci dan? Tua leh 16, 17 dawnna ko innkuan in Topa muanna tawh hong la nung hi. Kum 2 bang hi, sawt lai hi, ahi hang Topa muanna tawh i pulak ding a, tua sungin Topa lawhcinna hong pia ding hi. A hun kikhak nai lo hi. Ding un, ding un, om lai hi. 17 Christmas a la nuam kua? Na ciamteh vo, 17 Christmas a la nuam. Kikhak nai lo, kikhak nai lo. Ka innkuanpihte khawng Kawlgam pan hong tung ding hi, cih dan khat khawng om na om uh leh zong na lak nop uh leng kinial lo ding hi. Ding lai un. Pau Bawite, 2017 Christmas maw? Hoi, hoi, hoi! Na ciamteh vo, na ciamteh vo! Kum 4, kum 5 bang paito ding, tua pen i kilaptohna nam khatna hi pah hi. Hih pen tukum mai kal panin a maw taw, antan thungetna ahi zongin, thungetna i pawlpi min tawh i neih nak leh a list in kibawl ding a, tuate a dingin i pawlpi in ah thungetna i pang den ding hi. Hih pen Pasian i muanna tawh i kam, Pasian mai-ah i ciamna ahih manin, tua pen Pasian in hong tangtungsak ding a, hih hun sungin ah na len, na lamet ngam loh thupha, na lamet khak loh thupha tampitak lawhcinna, daupaina, na nasepna, na hawhna, na ciahna Topa'n hong pia ding hi. Om lai hia? Khak ding kai maw? Om nawn lo maw? Tua ciangin ah denteh pawlpi in ah i vaihawm, tuni a i nek ding, i dawn ding pen, a sep a bawl, den ciangin ah upate zong khangnote in ah an sukna ahi zongin mete a tuamtuamte sem ding hang a, ahi zongin ah a diakdiakin hong gimsak zaw deuh, Sia Thang Boih le Pa Thangte tungah lungdam i kohna na khut beng ni. Tua ciangin ah, mehtui ahi zong a tuamtuam hong bawlsak Siamah Lam Nu ahi zongin ah Pa Kimpite tungah lungdam kohna tawh khut beng ni. In ah tu tungah i nek ding, i dawn ding pen tangsum i cih mete, i biakinn pawl dang panin ahi zongin ah mopawi khawng nopna dana hong kikawm ciangin ah pawlpi in ah 1000 i lakte, tuate pen kikem khinkhian in 3000 leh cih bang i neihte sung panin ah pawlpi in tutung pen kum thak i sumpi pan hi vet loin maw, tangsum panin ah a kibawl ahih manin, tua mipi hih tengah hong pai a kuamah peuh in ah pawlpi mimal na hih loh hangin mundang pan hong pai u le nau sanggam a kuamah peuh in ah an ne lo, tui dawn lo peuhmah in kuamah ciah lo ding hi hang. Hih pen Topa thupha in ah i vekpi in ah i dawn khop ding, i nek khop ding hong zawn phapha nuam ing ei. Kei tung panin ah thuzaksak ding tua teng bang hi in cin, a zenzen in mangngilh khak le phawk loh om le siate na uh zong upa dangte in hong zop ding un ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Khai le, i vekpi in ding dih ni, i vekpi in ding dih ni. Shalom thum vei awng ding maw taw. Shalom thum vei nakpi takin awng ding. Kiging khin hiam? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Vekpi in tu kik ni. Tu sun hun in ah eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Thang Boih le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni. Dam kim hiam? Kum thak thupha. Topan thupha hong pia in ah, kum thak lungdam taka hong dawnsak i biak Topan minthanna ngah ta hen. A masa in ah, tuni nek le dawn pen kicing taka kivaihawm ahih manin, tuni in ah hih lai-ah hong paikhawm mimal kuamah tek in ah ne lo dawn lo a ciah lo ing, zong kal se lo ing, zong ciah se lo ing. I ngilvah takin ah ne in ah kum thak ni, kum thak thupha kipsakna nasia takin ah i zat khop ing in ah hih lai panin ah hong pulak nuam masa ing. Tua ciangin ah nasem Nu Niang Bawi ahi zong Nu Cing Khek, Cin Tawngte, Lian Note. Tua ciangin ah Guam Lai, Nu Man Bawi, tua ciangin ah Suan Bawi, Sia Nute maw hi in ah, amau teng in an ciangin ah seh nga miu hen zu sia hi ve tuni a pen maw. A kial kim hiam bel sei lo. Tu limtakin ah nekhawm ing hi hang cih. Ahih manin ah na hong sepsak, zi hong paisak, hong huh, hong vanpih te le hong ngelsak i biak Pasian le hong vaihawmpih upate mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Kei pen mipi mai din nuamsa se in ah, an nek ma thu pulak hong zong nuamsa se ka hi ve. An ne lo peuhmah a kuamah inn lam zuan a om loin hong ngai tengteng ahih ciangin tha ngah ka hih tak ciangin, hun sau pian zang sei zel in ah, ahi zongin